Aciari ni booritwe kumenyera na gutegera gwa kwi aana bao banini iri njira ya gutigira ni bobakaria kuumania na kwinyangwa na kinya kwangaikwa. Bubu bwirikite kiri mambura ja wejani bwa yewa nio prize giving ndene ya cukuru ya Kithitu Primary. Mate Mugambi gatutariria. Aciari, aritwa, agwati mbaru ba kithomo na nkinya arimu kiri cukuru ya Kithitu wandi ya Mwimbi kiri gicigo mbunge kia Mara bararurungana. Gikaro giki gia kunenkanira biegwa kiri aritwa bara baruthire bwega kigeranioni gia kirasi 8 kia mwanka muthiru, uragwatire maksi 300 na gwitia. For a long bit ndi chairlady wa cukuru ino over 15 years, ni ndabapromisite every student uria ukagwata marks 300 and above, nkamuruthira shopping ya 5000, na nkurikia kubanenkera. Arimu ni bamikite different promises, nabo bakunenkanira. Kinya BOM, nabo ni bamikite different promises, koguo nabo bakurikia kunenkanira. Nancy Muthoni, MCA wa Kworotwa, na ari umwe wa kamiti na nkinya memba ba cukuru inu, ariuga bubu i wirane bwake buranenkanire gutigira aana bara bakurukite bakwona kanyamu kuumania na wira inu mbega baumbire kuruta. Kou ni nku urge aturi betu ba sub-location ya Thiga na ba guntu kunde, nontu ni twiji nikio kithomo nikio weru bwa nthiguru. Mwana uria tukoona nau maturani atathi cukuru, tutethanirieni tumbe kwotha kinini kiniki twinakio, nikenda aana baumba kuthoma. Agwatiri mbaru kithomo bauritie aciari mbari wainu kwithirwa bari metho na gukara akubi na aana bao. Warira kuuga aana baingi bakwinyangua na njira cia mithemba na mono mono ta antu ba kuura ajendi na antu ba micii. Thaino tukuthii ukona twana tukurutanwa mitugo itikubua ona nau miji gicagini, tutikumenya. Na utigecirie twana tuthukagua ni antu baria bakuraja, twana tuthukagua ni antu baria bakubamenya, nontu tiga kwindi bakubakira. Ni tumenyere twana twetu twa twari, twitha twina, tukiaragia twina ngwataniro na kwaria, kwaria tukieleanagwa, na withirwa uri free na mwana waku kenda omba gukwira nteto iria omba kwithirwa agitukagira. Kuringana na aciari babo, unenkaniri bwa biegwa kiri aana baria bakurukite na kurutha bwega kiri kithomo, bugaukiria kithomo kiri matura, nontu aana baria batakurutha bwega gwa nabo bakageragia gukira. Cukuru yetu ya Kithitu nirutite wira umwega, wira munene ukwoneka in our ward, Mwimbi ward, ni tontu nikio kirathi kia biiri kiri Mwimbi yonthe buria ikari. Ba support, na ni nkuuga, untu buu ni untu bwega mono every year. Ona kethira ni class 8 ya mwisho, ndeto iu ni ithi mbere gwicirirua untu cukuru iri o. Nikenda ona baba batigwa, bethagwe bakirwirwa a kind of motivation, ni tontu ni gutumaa mwana ona uu wi nyuma ethwe agikira bidii. Thank you. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.